Ripengrang, da·alo chinga ia Raksamgre bilsi 50-ni jubilee-ko maniana re·baaha. Daimbani da·alo iano re·bae saksa ga·sugipa channel-ni owners-koba grongaha. Daimbani na·simang niatbo ia. Hi. Ia ga·sugipa saksa channel-ni owner, R Mrong TV. Unigimin bia haida maikoba aganaba donga. Biana somaiko on·atna de. Dakemina ripengrang sakantiko rimchaksoa ia A Sangma Mix TV-ona. Dakemina da·alo dingtangmancha angko ia bini channel-ona re·bae angko grongatanina anga biko dingtangmancha mitela. Dakemina da·alo biaba ia Raksamgre Golden Jubilee maniaona bakko ra·na gita re·baanina dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi anga biko mitelbejok aro re·bae bakko ra·na man·anina binaba nokgipa cholko on·ahamo. Dakemina ian da·alode matchotjok. Ian da·al salni bakosan ong·aia. Dakemina A Sangma Mix TV ang baksa ong·anigimin anga biko dingtangmancha mitela. Aro da·alo bia ang baksa ong·e, ua da·alo Jubilee manianiko, bilsi 50 gapaniko uaba nikpaha. Unigimin mikkangchiba an·ching indakgipa cholrangko on·angchina. Aro sabarang ia A Sangma Mix TV-ko ma·sikujagenchim ong·odemo, na·simang dakchakatbo aro support-ko on·atpabomo, dake nisoenggipa sakantikon dingtangmancha mitelbeamo. Iasan angni agan ne. De. Ripengrang, chinga da·alo ia Raksamgre Jubilee maniaona re·baaha. Ia saksa ripeng donga. Hi. Iade Menson Marak Mix TV ne, iade. Biming baksa chinga apsan re·baa. Manderang bang·enga. Ia chinga da·o roenga. Gilja matchotkuja. Indaken sakgni ripengde dongja. Sakgnisan re·baade dotengteng robea rongjok. Na·simang nisona gita man·gen. Aro na·simang gital mande ong·ode like ka·na, subscribe ka·na gualpana bene, ripengrang. Ram mitelbejokmo. Gari bang·a, garirang, manderangba bang·jok. Dakpli. Mana bilsi 50-ko mani ong·a. Bilsi 50-ni jubilee-na ne. Ripengrang. Garide bang·jok niboda. Cha ringna re·enga, cha. Cha ringna am·enga ma bone? Ringna am·enga da·o, cha. Hai ringbo. Okpiani gimin cha ringna am·enga da·o. Hai, ringbora. Gimin da·o cha ringna am·enga. Na·simang tao niangna gita man·gen. Bang·en watatgen mana? Da watatgen da. Da·o chinga cha ringchakna. Hai, hai. Biap dongjakon de. Ua dongoba ia biap. Kala, kala, sisa de. An·chingnade cha·ani ra·bakujahode. Cha·ani dongjama. Hai, mitela. Acha, mai channel-chim nang·ni, agantrang mama. R Sangma. R Sangma senior mama mai. Iade da·osa upload ka·na. Iba da·osa ka·ade. Dongkujaenga, iba moksong ade, sok, sok. Ra·ba an·chingnaba cha·ani sokbahaba ia. Ia bina ta·rake on·bona okkringjokna bia. On·jokba. De. Ia namen cha·naba raka. Ia saksa mani ga·sugipa cha·naba raka iade. Biade cha·dro mitingsa de. Manide dal·a niba bini chingnari. Oe, biade cha·naba nalgen, bu·naba rakgen biade. Aro film-rangba ga·su ga·su bia da·o tarina am·enga. Film tariengamo biaba? Tarienga.